Assalamu alaikum, bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. La vidéo le sujet تاعها les startups اللي كان تبون في الحملة الانتخابية قال لنا les startups c'est-à-dire il avait comme ambition de développer les startups en Algérie, c'est-à-dire de leur donner un élan ou un terreau favorable ou là, un système qui fait qu'il va pousser les jeunes à créer des startups. هذه النقطة اليوم on va essayer de commencer à discuter parce que sujet très profond, sujet عميق وماشي سهل. D'accord, il y a des pays européens اليوم هذا dans le sillage des entreprises américaines, Silicon Valley, la mère ou le premier foyer de création de start-up. كاين بلدان في أوروبا راهم depuis des années ici ils créent le tissu de start-up ou c'est en cours, c'est-à-dire مازال ما فراوهاش حاجة très très compliquée. حاجة سهلة, c'est-à-dire كي نشوفوها من بعيد une pépinière de start-up وهي في الحقيقة كي تدخل في العمقات حاجة صعيبة بزاف parce qu'elle est liée à des lois, il y a beaucoup de choses. قبل ما نتطرق للسوجي هذايا il y a un abonné Tim Hater قال لي faut pas ننساو la pétition تاع le gazoduc ou dans sa foulée la pétition اللي هضرنا عليها تاع الخدامين الخزوستانيين في بلادنا. انا حبيبنا ما ندير والو pour l'instant, je ne fais rien pour l'instant. Pourquoi? Donc نقول لكم وعلاه. Parce que l'affaire تاع القنصل الشكوبيستاني في وهران دار incident diplomatique, je reprécise, تبعوني, je vous invite à regarder la signification تاع incident diplomatique. واش يحلوا لك, qu'est-ce qui t'ouvre comme perspective pour riposter. دار un incident diplomatique filmé والعالم بأسره شافوه والحكومة الجزائرية ما بوجاتش. Donc comment voulez-vous que الحكومة الجزائرية تبوجي ولا تاخذ إجراءات صارمة en ce qui concerne التجارة, en ce qui concerne une chose aussi compliquée que le pipe qui rapporte des milliards et des millions. D'accord. وين عندنا une ماشي pression, كاين un lobby européen qui a demandé للجزائر تجوز هذاك القادوس, وان لوبي الجيريان اوسي القادوس هذاك من المروك. دونك حاجه سامبل ما بوجاوش, رانا فتنا رمضان عيدنا, دونك واش رانا نستناو؟ ما كان حتى مازالوا القنصل اون بلاص. انايا طونك الحاله هذه ما بوجاتش ما ندير اوكين بيتيسيون حبيبنا. داكور, جو في اتر اونيت افيك توا. وعلاش؟ باسكو ما نمرضش روحي à cause كما يقول لكم d'une pétition où la finalité تاعها supposons نلحقوا 2020 ما يصرا والو. باسكو انا مانيش نشوف الحركه, مانيش نشوف de la bonne volonté ومانيش نشوف de la politique de réciprocité de la part de l'Algérie كما كنا زمان. داكوغ, لو كنا في وقت زروال على بالي بلي بلحفه ونوتر بيتيسيون اورا دو ليكو. مع هذا الجوفرنمون اليوم من هذا ما كاش حركه. داكوغ, كاين ان ابوني كتب لي قال لي ما يقدروش يبوجيو باسكو يا دي بيرسون اون بلاص, وهاد لي بيرسون سوا ديزون زعما فرنسا عطات لي رونسينيومون للمصالح الشكوبيستانيه sur les biens ou les comptes des Algériens à l'étranger. Donc حاكمينهم زعما حاكمين علينا اناتو. حبيبنا, je te réponds tout simplement. يعني كيما يقول لكم faut pas chercher à justifier l'injustifiable. على بالكم باللي حنايا عندنا دو بنك, عندنا اون بنك في كيما يقولوا لا بي اس او في زوريخ, وعندنا بنكه في باري. بنكه صحيحه, c'est-à-dire c'est une banque d'affaires et c'est une banque de crédit documentaire qui s'occupe de choses très grosses. La Continental Bank libyenne et algérienne. N'importe quel petit banquier fait France, t'as pas besoin de les services secrets français ou là, n'importe quel petit banquier. Il tape SM Bnadem, عندهم des outils, les banquiers peuvent le confirmer. يجبد لك كاع حياتك, كاع واش عندك لداخل si tu es interdit bancaire, si tu l'es pas, si tu as eu des incidents de paiement, de chèques, وين les crédits تاعك, le taux d'endettement, كل الدنيا تاعك تخرج, حياتك تخرج. Toutes les banques ont accès à cette plateforme. Et tout petit banquier, même un petit banquier lambda
يقدر يجيب هذه المعلومات. ما تنساوش بلي شكوبيستان عندهم تجاري وبابونك ودوطخ بونك في فرنسا. دونك تجاري وبابونك الي غولي سو لوجيسيال. الطابي مانيش عارف انا شويه دير اون بيتيز. الطابي باغ اكزومبل ولد قدور نو برينو تخرج كاع حياته لداخل كاع واش عنده فرنسا السنتيم الاخر واش من كونت وكيل اني ايتي اوفير لو كونت كلش. ils ont pas besoin de renseignements. t'as pas besoin de renseignements. tout est transparent في اوروبا. نزيد لكم حاجه. لا بون كونتينونتال الجيريان. لا بون كونتينونتال الجيريان d'accord اللي كاينه في زوريك. imaginez-vous elle a accès à un serveur international, c'est-à-dire ce qui va au-delà du serveur d'une petite banque française ou la allemande ou là ce que vous voulez. تقدر تعرف الكونت تاعك même à l'autre bout du monde. تقدر تعرف لا بي ا سي او هذه لا بنك زوريكواز الجيريان عندهم دي زوتي يقدروا يعرفوا الدراهم ونراهم. دونك ما فيها لا استخبارات لا والو. عندك دي بيان ليترونجي لي زالجيريان عندهم دي بيان ليترونجي كاين دي زوتي وكاين دي زورغانيزم تخلص تعطي لهم اسم بنادم يفيريفيو لك لا سولفابيليتي تاع الانسان هذاك ولي بيان ايموبيلي اللي عنده. كاين دي زوتي نيمبورت كال بوتي نوتير dans une province française يقدر يجبد لك ليستوريك تاع لي بيان ايموبيلي تاعك. يطابي اسمك يطابي اسم مرتك ولادك يجبد لك كاع واش كاسب في فرنسا كوم بيان ايموبيلي. كاين دي زوتي ودي سوسيتي تخلص في انترنت ولا نيمبورت كال كونتابل ولا نيمبورت كال كيما يقول لكم انسان يخدم dans un كيما يقول لكم dans une administration française يطابي اسمك يخرجوا له الشركات تابعين لك même si elle porte un autre nom. Est-ce que gérant, est-ce que associé, tout ce que vous voulez. Le statut تاع كاع يخرجوا. N'importe qui peut les ramener. تخلص دراهم تخلص 2000 اورو يجبدوا لك حياه بنادم كاع كومبلي هنايا في فرنسا. دونك تا با بوزون استخبارات فرنسيه ما عطات تعطي لشكوبيستان ولا ما تمدش. شكوبيستان بوف لو سافوار كيما حنا نقدروا نعرفوا لي بيان تاع الشكوبيستانيين في اوروبا وفي فرنسا. داكور حبابنا. Donc, faut pas justifier l'injustifiable. Faut pas dire que le gouvernement algérien m'a bougèche parce qu'il y a des personnes encore en poste, un homme des biens, un homme des comptes à l'étranger, ou les services français, ou les services shkoupistanais, ou hakmin alina des atouts. N'importe quel banquier, n'importe quel comptable en France, il peut faire la demande, le tribunal de commerce, il dit le gâcher les 4 عندك. تقدر تعرف كاع les biens, ou تقدر تعرف tout ce que tu veux. انت تقدر ديرها. انت يا شخصيا تروح تحوس على ولد عباس تلقى كاع الراسه تاعو واش كاسب هنا فرنسا. Si tu dépenses un peu d'argent et tu te bouges. D'accord. Donc arrêtons d'essayer de justifier l'injustifiable. Donc هذه النقطه هذه je tenais à l'éclaircir avant d'attaquer mon sujet. Donc حبابنا la pétition je la suspends. Je suspends. اللي حب يدير اللي حب يعيي روحو ويمرض روحو. D'accord. انا j'ai pas envie d'avoir du diabète ou d'avoir un cancer dans un an. نهار اللي هذاك البايب sera reconduit. Donc ما نزيدش نمرض روحي. D'accord, je mets tout en suspens et je lis tout à cette affaire de consul. D'accord, حبابنا. Donc اليوم هذه القضيه نعلقها انايا. مانيش نمرض روحي. مانيش ما نمرضش روحي. J'ai des enfants. D'accord, حبابنا. Donc السوجي تاع لي ستارت اب. لي ستارت اب كاين انا لابوني هذاك اللي هضر لي على الاستخبارات الشكوبيستانيه اللي عندها المعلومات على سواديزون الجزائريين. قال لي اون بو با دوني لا دياسبورا دي بوست بوليتيك. حبيت نسقسيك حنا وزير الفلاحه في بلادنا وقتاش دار السياسه طرحن باباكم؟ وزير الفلاحه وزير الصناعه وشنو هما لي بوست اللي مسيسين في بلادنا؟ وشنو هما اللي عندهم لا بارتيكولاريتي تاع التسييس؟ لو مينيستر تاع لي زافير ايترونجير. داكور. Le ministre, premier ministre, le ministre de l'Intérieur, وزير كيما يقول لكم الطاقة باسكو اللي سون اتراك والسياسة ومصير أمة، وزير التعليم مساكن وزير الصيد البحري ووزير تاع لي زيسباس فير وجون سي با وهذوك لي بتي مينيستر اللي عندهم لي بتي بورتفوي جامي ما كانوا مسيسين. جامي ما كانوا مسيسين. هذوك سي دي اكزيكوتون. يدير اجتماعات مع البروميير مينيستر والبريزيدون. البريزيدون يعطيو لا فاي دو روت يلابليك. دي فوا ما تشوفوا اذا هضر ديجا في موندا
تاع عامين ولا 3 سنين ديجا تجي شفتو يهضر في التلفزيون راك شباب وكي تسمعو يهضر في التلفزيون يجي يهضر رانا اسسنا درنا منا سي با دي بوست بوليتيك. جو ne demande pas que notre diaspora نحطوهم كيما يقول لكم في des fonctions régaliennes. Premier ministre, ou la ministre de l'Intérieur, ou la ministre de l'Éducation, ou la ministre ou la vice-ministre de la Défense. Mais je suis des postes qui m'aident, ou la ministre des Affaires يعني étrangères. Mais je dis qu'il y a des postes de cabinet, chef de cabinet, les هو يدير الخدمة تاع المينيستر. C'est-à-dire le ministre نحطوه garde-fou algérien de nationalité algérienne. هو il fait office de garde-fou, c'est-à-dire la dernière signature بجوز منه. نديروا معاه une équipe d'Algériens باش يتعلموا الآليات تاع الخدمة والobjectif تاع leur ministère avec des nouvelles méthodes. نديروا معاهم ناس من الجالية اللي عندهم des très hautes compétences في هذا الدومين يخدموا ensemble. والمينيستر هو الاخير اللي يسيني ولا ما يسينيش. وتوت فاسون في الجزائر ما يقدرش يسيني وحده لازم تطلع البروميي مينيستر. البروميي مينيستر يجوزها البريزيدون الكابيني بريزيدونسيال. C'est-à-dire toute une chaîne de contrôle derrière. D'accord, toute une chaîne de contrôle. عندنا جزائريين نقدروا واش طلبت انا قلت لكم نطلبوا نديروا ان مينيستير ولا نديروا مسيو مينيستير نديروا ان سكرتير ديتا lié للمينيستير des affaires étrangères un poste de secrétaire d'état للجاليه الجزائريه الخارج qui travaille في les dossiers تاع notre diaspora كيفاش يعاونهم كيفاش يسهلهم وبالاخص comment attirer les compétences algériennes. Comment créer les ponts معاهم يا سيدي ما قلناش ناتيريوهم. عطيتكم انا في دي زونسيان فيديو قلت لكم au moins نديروا un forum par an par spécialité نديروا دي صالون نديروا دي كولوك معاهم ونطلبوا منهم يد المساعده بور دي بروسيدور. قال حصلنا راه عندنا بروجي كيما هذا تاع لي ستارت اب انا حابين نديروا ستارت اب كيفاش نتايا درك حبيت دير حاجه اللي اوروبا حاصله فيها. كاين دي بي اوروبيان راهم يديروا دي بسودو ستارت اب باسكو لقاو عرقلات في الطريق. Leur système économique ou leurs lois ne sont pas adaptés aux startups. Les startups, c'est des sociétés qui créent des concepts. Ils créent un concept. Une startup, elle peut ne pas produire un produit, mais elle peut créer un concept. Elle le dépose avec le concept. Ça peut être une procédure de travail, ça peut être une méthode de travail, ça peut être une startup spécialisée dans le consulting informatique. Ça peut être du virtuel, dans le monde et dans l'espace virtuel d'Internet. Mais ça peut être une société qui crée des logiciels spécialisés. باش تكري ستارت اب لازم لك دي بيبينيير. هذوك لي بيبينيير عطيت انايا في لا فيديو اللي تهضر على لا فيديو جوست افون الله اعلم. جوست افون يا ان ابوني كتبت له الشروط المهمه pour pouvoir créer une start-up. من بينهم parce qu'il y en a des centaines. من بينهم شنو هما des lois adaptées aux start-up. Des lois adaptées aux start-up en général. C'est-à-dire هذا statut de start-up ندخلوه في القانون. كي نقول ندخلوه في القانون c'est-à-dire ministère des finances يتبع le ministre de l'industrie يتبع le ministre de l'enseignement يتبع. C'est-à-dire c'est tout un nouveau monde qu'on va créer, toute une nouvelle bulle qu'on va créer. Start-up باش تستحق au début des zones franches ou des pépinières franches, c'est-à-dire un immeuble نحطوا فيه هاد الشركات هادو الصغرى باسكو ستارت-up يقدر يكون انسان وحده عنده البيسي تاعو ان فوتوي ان بيرو خلاص هو ستارت-up هو ليدي هو لو كونسيبت ما ينتجش. ستارت-up سي با فورسيمون اون يخدم لك مانيش عارف ان بوتي موتور ولا يخدم لك حاجه ملموسه هكذا تقدر تكون غير دو فيرتوال. D'accord. Donc, une pépinière, ou un immeuble pépinière de start-up. Ou là, zone franche, carrément une zone franche spécialisée les start-up. Demandez-les qu'une fluidité bancaire. Parce que beaucoup de start-up, le but est dans l'absence d'un tissu industriel dense. Parce que لازم لك انت باش ستارت اب انا جو سوي ان تران دو ستارت اب انا جبت عفسه كونسيبت مانيش عارف انا لوجيسيال كي بو توشي je sais pas comment vous dire انا كيفاش نقول لكم un logiciel par exemple de sécurité informatique
pour des entreprises spécialisées dans un domaine précis. Ou le type d'entreprise mais existe ou عندنا ما كاش non pas des besoins, faut créer le besoin ما كاش هاد لا ستارت اب باش تبيع هذيك ليدي كيفاش دير لازم لها des fluidités bancaires ou des fluidités vers l'international باش au moins هذاك الانسان اللي عنده هاد ليدي وهاد الكونسيبت وخدم هاد اللوجيسيال ولا سيت انفيرونمون نبيعوه للخارج باش يقدر يبيعه هو فاسيلمون ويدخل دراهم الحكومه الجزائريه يكونتريبيو au rayonnement de l'Algérie. Donc fluidité bancaire, لازم نبدلوه, faut refondre, faire une refonte de notre système bancaire, بالأخص les startups. C'est-à-dire نديرو un corridor spécial. Un corridor spécial les startups. C'est-à-dire الحكومة ou la douane ou les services algériens يكونترولو برك بلي ما توقعش فيها تيخربيشين بصح يحلوا لهم un petit corridor. D'accord, rapidement, parce qu'elle a besoin de quoi une start-up? C'est une entreprise jeune, dirigée par des jeunes généralement. Elle a besoin de rapidité. الناس اللي يخدموا في les startups يخدموا بالoutil informatique وعايشين يخدموا بال4G يخدموا بال5G, donc c'est des gens qui ont besoin de vitesse. إذا أنت تخدم إيدي وتخصك une pièce ولا لقيت un client في l'étranger وتاخذ شهر باش تلحق له هذاك المنتوج, c'est pas la peine. ماشي start-up نسميوها stop ولا start and stop. D'accord? Donc, c'est compliqué. Ou c'est une volonté politique, dans le fond, le travail de quelques mois, avec une équipe, les tarifs, comment fonctionne une start-up et quels sont les besoins des start-up, ou compliqué en même temps. Les gens qui ne savent le domaine, les gens qui le domaine. D'accord? Donc, on a une fluidité bancaire, zone franche ou pépinière de start-up. Les gens un réseau internet qui est extrêmement performant. Sans réseau internet extrêmement performant, pas de start-up. Parce que généralement, le khadmat c'est les nouvelles technologies al-jadida ou l'informatique. Surtout hadchi les start-up surtout hadchi. D'accord? Donc il s'agit un outil informatique performant et rapide. Les des serveurs algériens dédiés aux start-up pour éviter l'espionnage industriel. Il y a un start-upper algérien. Il fait ses recherches, il stocke dans le cloud international في الامريكان فرنسا في اسبانيا surtout في الامريكان. هذيك l'idée تاعو elle est menacée d'intelligence. Donc c'est pas la peine, لازم لنا un cloud algérien لداخل. C'est-à-dire هذيك la start-up, هذيك la zone هذيك نديرو on dédie des serveurs algériens spécialisés غير لهاد الناس هادو باش لي زيدي تاعهم يقعدوا كيما يقول لكم في كل امان وحفظ وصون. D'accord حبابنا. Outil informatique très puissant. C'est-à-dire quand je dis l'outil, c'est le réseau internet Shabaka internet compte très puissante, du très haut débit. D'accord حبابنا, parce que l'information, هاد الشركات هادو يسحقوا l'information très rapide. Ils ont du téléchargement très rapide. Ils ont besoin des mises en ligne extrêmement rapides. Ça marche, hababna. Lazmna tissu bancaire ou là un système bancaire réservé les hombark, c'est-à-dire les banques des comptoirs, les banques algériennes, c'est réservé les start-upers. Dans chaque ville, une banque, les banques un bureau réservé les hommes. Comme je نسهلوا لهم parce que un start-upper l'idée هذيك qui turbine dans sa tête باش يكونكريتيزيها ويرجعها حاجه جديده حاجه innovante. على بالكم des fois كاين des petites idées تاع un start-upper تباعوا ب 50 مليون دولار 100 مليون تباعوا ب des milliards de dollars même باش يكونكريتيزها. ما عندوش الوقت يدير لاشين في البنكه, يروح البنكه يدير لاشين باش يجيب الدراهم, يروح البنكه ولا لابوست يدير لاشين باش يحط شيك. C'est-à-dire c'est tout un tissu. On a besoin de énormément comme de travail. والجزائريين اللي راهم في الجزائر هاد لي زيناح هادوما لي او فونكسيونير اللي يخدموا في لي مينيستير كونسيرني, c'est-à-dire المينيستير تاع l'industrie, le ministère des affaires étrangères, هادشي هدايا اللي في الجزائر ما يعرفوش comment créer un environnement algéro-algérien pour ces nouvelles sociétés هادوما performantes. هاد الشركات يسحقوا السرعة. ما يعرفوش, ils ne savent pas. C'est simple. انت تكون le meilleur du monde.
تكون يعني في الدومين تاعك انت هو الاحسن في العالم. نقول لك انايا، نقول لك حبيبنا هاد ليدي تاعك لو كان تكوميرسياليزيها tu vas devenir millionnaire. بصح ما عندك aucune connaissance في لا جيستيون، ما تعرف والو جامي في حياتك جيريت كوا كو سوا، وجامي في حياتك يعني tu as managé ولا tu as encadré une équipe باش تكونكريتيزي لك هذيك الخدمه تاعك، وكي تحوس الناس يعاونوك بور لا كونكريتيزي ما تلقاش، ما تلقاش. دونك هاد الناس اللي يخدموا في المينيستير ما يعرفوش كومون، ils savent pas comment faire. Ils ne connaissent pas les besoins des start-upers. ما يعرفوهمش. يخصنا نعيطوا للجزائريين اللي كرياو او ميم دي ستارت اب في السيليكون فالي. راهو عندنا درت لكم في لا فيديو اللي جازت افون 3 4 ليان تاع الجزائريين معروفين، والجزائريين هذوك لو بير في 2010 داروا ان فوروم وقالوا الجزائر رانا بخي ا فوز ايدي سي فوز افي بوزوان. عيطوا لنا برك. Ils étaient prêts à nous aider. Il y a un maqal راني لصقته في le descriptif تاع la vidéo اللي جازت. Je vous invite à aller le voir. ومن بعد tout est tombé à l'eau. حبس كلش. يجوا هاد الناس سي سامبل. يجيب لك كومو بروسيد لي زاميريكان. يجيب لك ورق ان دوسيي قال هاك حبيبنا. هاي ايتاب 1 ايتاب 2 ايتاب 3. هذا ما كان. دونك tu as réglé هاد لي 15 ايتاب هادوما tu peux faire des pépinières de start-up. ما ريغليتهمش ما تقدرش. تقول له كيفاش ما نقدرش؟ يقول لك ما نقدرش باسكو فوالا. داكور تقول له سي فري جي با بونسي ا سا. يعطي لك الحلول. هادو هما الناس اللي نسحقوهم حنايا، ماشي لي زادمينستراتور بور ادمينستري اون ادمينستراسيون. الورق والسيناتور والكاشي ولا دف كيما استيريكس ايتاج 2 اي بيرو بي اي 900 ا دروات وماك 3 ا غوش. الاداره لازم هاد لا فلويديتي باش تقدر تكري ستارت اب. وهذا واش راني نقول لي فالابل بارتو. شكوبيستان، تونس، مصر، انا كاع روطار. قلت لكم à tel point que des pays européens, à part l'Angleterre ou les pays nordiques qui ont réussi à le faire في ألمانيا aussi, كيما فرنسا، اسبانيا، طاليان، راهم حابين يكريو des zones dédiées les start-up. Ils ont réussi dans certaines villes, grandes villes, parce qu'عندهم كاع المؤهلات، بصح il y a des régions مازالهم حاصلين. Ça fait 10-15 ans ils travaillent ما لقاوش حصلوا. باسكو كاين عرقلات اداريه، هذيك لا ريجيون الحوايج حاجه ماشي متوفره، منها ترونسبور حوايج من هذا القبيل. D'accord. Ou quelque chose de très important, c'est l'aide ou la formation à la création d'entreprises. لازم الجزائر تعطي l'autorisation à des organismes algéro-algériens. Là, il y a une idée de start-up algéro-algérien, où là, le ministère du commerce lui-même, il crée un bureau spécialisé, formé pendant quelques temps, pendant une semaine ou les 15 jours, les soi-disant nouveaux start-upers à la gestion et la création d'entreprises. Parce que ça reste une entreprise quand même, une start-up. Ça reste une entreprise. Keynes le meilleur dans ce qu'il fait, ça n'a aucune notion de gestion. Mais chez Medjoul, mais chez Seyer, لازم تعاونوا بلا فورماسيون وتوري له لي ريسك. انا شخصيا انا يعود بن كلمه، انا اللي كرييت الشركه تاعي درت دي فورماسيون دو سو تيب لا، وعطاولنا لي ريسك، عطاونا دي بونز اكزومبل. قال لك كاين ناس ديماراو افيك طون ولاو مليونير، كاين ناس منها والناس اللي راحت بعيد. اي اون كونتر يوري لك، يقول لك اتونسيون هم لي ريسك، tu peux tout perdre, toutes tes économies. تقدر تخسر حياتك، تقدر تولي مشرد، تبيع قشك، تبيع الاخر، باسكو الشركه كلها تلقى دراهمك. pour une erreur de trésorerie, erreur نفهموهم هاد الناس comment gérer une trésorerie, comment gérer كيما يقول لكم des ressources humaines, de l'embauche. القانون الجزائري واش يقول في هذا الشيء السياق؟ l'hygiène et la sécurité، الامن في لي لوكو. يعني فورمي les futurs entrepreneurs, futurs start-upers، لازم نفورميوهم، ماشي نكريو ستارت اب خرجت من الجامعه هاك نعطيو لك اون اد تاع 200 مليون دينار هاو بيروح ستارت اب هنايا، وستارت اب يدخل في الحيط. لازم تفورميه باش يولي فيتور ديريجون. Il faut le former. Ça s'invente pas. Ça ne s'invente pas. D'accord. Les start-upers américains اللي تشوفوهم في الامريكان هذوك عندهم tout un tissu, même un tissu juridique où تلقاو des avocats ou des entreprises spécialisées يجيريو le côté administratif des start-upers. C'est des start-upers où les غير ينوفي، où ils payent un organisme, avec l'organisme où ils donnent la gestion.
C'est très très compliqué. حبابنا ماشي سهلة. Start-up ثم start-up. C'est bien. تبون start-up. C'est l'avenir. مستقبل. بصح faut créer le tissu industriel qui crée ses besoins pour ces nouvelles entreprises. انت ستارت-upي خدمت 20 خدمت 200 idées في العام. La pépinière خرجت لك 200 idées merveilleuses في العام. 200 concepts et 200 nouvelles choses اللي العالم مازال ما يعرفهمش. Et en parallèle, هذوك les idées ما يلقاوش les start-up اللي من يبيعوهم. C'est pas la peine aussi. Donc je répète, c'est extrêmement facile et extrêmement compliqué. D'accord, خاوتنا. والسلام عليكم.